Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob txhua thaj tsam los yog txhua qhov chaw. Ntawm no kuv yog yuav los tham txog cov tshuaj kho neeg. Thwm tias kuv yog kws tshuaj los lawm ntev xyoo 1983. Cov tshuaj no yog tshuaj ntsuab xwb xwb li. Kuv yeej kawm tau cov tshuaj ntsuab no los kho leej tib neeg cov kab mob sib kis lus Hmoob luag hu hais tias kis ni vas no. Yog li ntawd mas hnub no kuv coj los tham tso lub xov tooj no qhia sawv daws pem toj ntawm hav txhua leej txhua tus, cov uas tau txais cov kab mob no los. Cov kab mob no mas yog kab mob zoo nkauj zoo nraug, sib kis los ntawm txoj kev zoo nkauj zoo nraug, sib deev, mas muaj ntau ntau hom kab mob nyob rau hauv neeg lub cev. Yav dhau tas los lawm mas nws tsuas muaj hais tias kis ni vas thiab kas cees paug kas cees tuv no xwb, nws tsis muaj ntau yam. Tab sis los rau tam sim no mas nws muaj ntau yam heev lawm, muaj xya yam los yim yam lawm. Yog li ntawd no mas cov tshuaj no mas nws muaj 43 tsob nyob hauv cov hnab yas no, muab tom hav zoov los xwb, tsiaj los muaj, xws li twj kum ntxhw muaj tib si nyob hauv no. Dhau ntawd ces yog nroj tsuag hav zoov xwb xwb li. Kuv tau kawm cov tshuaj no los ntawm tus xib hwb Txooj Neeb Thoj, nws tau mus rau Amelikas teb nws tas txoj sia lawm. Cov tshuaj no los caj xyoo 1962, lawv tau kawm ntawm ib tug hauj sam nyob rau pem lub xeev Xas Nyab Npus Lis. Tus hauj sam ntawd mas lub npe hu ua Phaj Nyas Xis Phos no. Es luag tau maj mam qhia tawm hauv vaj los mus rau cov neeg muaj mob muaj nkeeg uas kab mob sib kis. Yog hais meej meej ces hais tias kho kis ni vas kho kas cees no, es kuv muab tshaj tawm qhia nej sawv daws. Cov kab mob no nws muaj ntau hom mob. Cov mob duav, mob nraub qaum rau xub pwg dias taub hau thaum lub hnub qaij rau tid, muaj ntsis yuav zoo li yuav ua npaws, noj tsis tau ib yam khoom txhaum li, xws li noj nqaij qaib, noj qaub txiv tob ntoo tuav, los yog haus dej haus cawv rau ces ua rau ntsuj ib ce thiab tsis phoj txhom yus lub cev tsis zoo mloog. Cov no lawv hu ua kis ni vas no. Tam sim no cov kab mob tshiab tam sim no mas lawv sau tau ib co ntawv tawm hais tias BKD no thiab. Tus BKD no mas yog nws tseem heev zog tus kis ni vas lawm. Yog li ntawd no mas tus kis ni vas no mas, vib thi mob tus kis ni vas no mas nws tsuas mob duav, mob nce rau xub pwg dias taub hau tas hnub li, zoo li yuav ua npaws, ho tsis yog ua npaws. Luag ua tau zaub mov qab rau ntawd los koj tsis xav noj, muaj ib txoj hauj lwm zoo rau ntawd koj ua kom tau nyiaj los koj tsis xav ua li, yus lub siab ntxhov pes nyo. Muaj ib tug hluas nkauj zoo ntawd los tsis xav nrog tham lawm, muaj ib pob nyiaj los tsis xav tuav pob nyiaj lawm. Yog zoo li no mas lawv hu los ua ke hais tias mob kis ni vas lawm no na. Tham rau nej sawv daws, cov tub cov ntxhais kwv tij neej tsa pem toj nram hav, nej yeej paub kuv los xuam ntau lawm, tab sis hnub no kuv muab cov tshuaj no coj los tso hauv no tham me me qhia nej. Tus BKD no mas nyuam qhuav mob tsis ntev no no mas nws yog mob ib yam li mob tus kis ni vas, mob ntawm lub pawj txiv neej qhov chaw nram los yog poj niam qhov chaw zais, mob ntawm lub pawj tsem tsawv uas mloog tsis tau, tso zis los me me xwb, tab sis ib me ntsis xwb twb dim zis lawm. Nws zoo li no, ces ntev mus ces ua rau koj cov nqaij no laim thoob ib ce. Koj cov nqaij no laim thoob ib ce, tus BKD thiab tus kis ni vas no ces yog tib tug xwb. Sawv daws tsis paub sawv daws tias tus kis ni vas no yog ua li cas no, tab sis raws li cov xib hwb qhia los mas luag hais tias tus neeg coj tus mob tuaj kis rau peb hauv peb teb chaws Nplog no mas yog tus neeg Nyij Pooj tuaj ntawm lub nroog Geneva tuaj. Ces yog li no ces peb tsis paub ces peb cia li hais tias yog kis ni vas no. Hais li ntawd los raug thiab. Thaum lawv ua rog xyoo 1945, cov Nyij Pooj tuaj nqis teb chaws Nplog no, lawv sib ntaus sib tua, tua cov neeg Nplog no mus txog rau tom qhab Laj Huab, Khab Npus Lias, Laj Xeem uas sab Xeev Khuam. Yog li ntawd no mas sib ntaus sib tua ces cov poj niam ntawd tuag lawm tau ob hnub ob hmo. Cov tub rog ntawd tseem los muab deev ces thiaj kawg ua cov mob no. Cov mob no yog ua cas thiaj hu ua Kis Lis Vas? Cov poj niam tuag lawm, cov poj niam uas nrog luag tuaj ua tub rog ntawd mas luag xav tshuaj rau tsis pub muaj me nyuam tuaj yug cov tub rog ntawd. Ces yog li ntawd mas raws li xib hwb qhia mas qhia li ntawd. Ces tus tub rog ciaj ntawd mus deev tus tuag ntawd ces thiaj kis cov kab mob ntawd los ces lam caj ntawd los swb teb chaws ces nws thiaj deev cov poj niam Nplog hauv no ces thiaj kis rau cov poj niam Nplog kis rau peb hauv no mus rau Thaib teb txhua qhov chaw. Ces luag thiaj hu ua Kis Lis Vas no, tab sis tiag tiag mas tus neeg coj mob tuaj ntawd nyob lub teb chaws Ntsis Lis Vas, yog neeg Nyij Pooj. Mas kuv tus xib hwb qhia tseg li ntawd. Yog li ntawd no mas dhau ntawd los cov kav tseem pauj kav tseem tuv, cov kav tseem hlav nqaij, ces cov ua maj muab, uas ua ib lub zoo li lub noob maj muab nyob nraum nraub qaum, es mob ib ce tas mus lub neej no ntuj ntxiag, noj ib qhov me me txhaum rau ces nws tawm rau nraum nraub qaum ob tug uas pawg pu nraum no, los yog ntawm qaum nyom mis ua lub liab ploog, lub nqaij liab ploog zoo li lub noob txiv maj muab, cov ntawd lawv ua maj muab ntawd na. Yog li ntawd no mas dhau cov ntawd lawm ces yog ej xwb. Ej no mas raws li kuv kawm cov tshuaj no los mas kuv tsis tau kho. Tab sis muaj ib tug kwv tij nyob rau pem 52 no mas nws tau mob ej. Tus no tau tas txoj sia lawm, xyoo 2004 lawm. Tus no mas mob ej, mob ej ces zoo li cov duab nej pom hauv ntag. Yog kuv tsis muaj phau ntawv xwb, kuv muaj phau ntawv kuv qhia nej tau txhua yam. Phau ntawv xiam lawm ces kuv los a thi npais me ntsis li no qhia nej sawv daws. Cov tub cov ntxhais cov kwv tij neej tsa uas leej twg tau ntsib cov teeb meem no, kav tsij kub siab tuaj nrhiav cov tshuaj no mus cawm nej txoj sia. Pob ntawm no yog cov peb hu ua lus Hmoob, pob dawb dawb no luag hu ua tshuaj tho kev no. Koj tau cov kab mob no ces cov kab mob no nws noj koj cov ntshav thiab noj koj tus hlwb txha, cov roj hauv qhuav zuj zus los lawm, koj cov ntshav liab nws qhuav, nws khov. Thaum cov ntshav khov khiav tsis zoo ntawd ces thiaj ua rau koj mob ib ce, thiaj ua rau koj dias taub hau. Yog li no thaum cov kab no nte qe ib phaum tas ib phaum tuaj, mas nws nkag rau koj tus hlwb txha lawm. Yog li ntawd nws mas nte qe rau hauv ces nws noj ua rau koj mob ib ce, tsaug tes tsaug taw. Yog li ntawd mas tsob no hnab no mas luag ua tshuaj tho kev no na. Muaj cov dawb no mas ua tshuaj tho kev. Leej twg tau txais tus mob no lawm kuv tsis hais kom meej rau nej sawv daws, tab sis yuav tau haus cov no ua ntej. Ib me ntsis kuv mam qhia cov lawv qab. Haus cov no paj mas li 21 hnub mus rau 30 hnub lawm, mam li haus cov uas tua cov kab mus. Thaum ntawd koj cov ntshav rov qab yaj, koj cov ntshav rov qab ntws zoo lawm, koj mam haus cov tua cov kab mus ces thiaj khiav raws koj cov ntshav. Ces thiaj mam li tua ib phaum ib phaum zuj zus, tua phaum no tuag tawm ua quav ua zis los lawm, suav cov qe daug, mas ho rov qab tua cov qe ces siv sij hawm heev rau qhov tus neeg haus cov tshuaj no yuav tsum yog ib lub hlis mus rau ob lub hlis, rau peb lub hlis xwb, tsis muaj ib tug hais tias 10 hnub zoo li. Cov mob no yog ib co mob hnyav tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no ua rau neeg ntxub thiab neeg tsis nyiam kiag. Cov mob no txhais mus txhais los ua rau neeg tsis nyiam, tab sis cov mob no mas ua rau neeg sib nyiam neeg tshaj plaws. Niaj hnub nim no los yav dhau los coob leej ntau tus, lawv tau tuaj ntsib kuv, tus haus li cas los muaj, tus txiav txim siab tiag ces dim xwb, tus tsis txiav txim siab ces qhov ntawd pab tsis tau, txhais tsis tau hais tias yog li cas no na. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv tham ob peb los li no qhia nej. Cov tshuaj tho kev kuv tsuas piav li ntawd xwb. Yog li no mas cov no yog cov tshuaj tua kab mob. Pob no cov ntau ntau ntawm no yog cov tshuaj tua kab mob. Cov no yuav tau mus tua khiav raws koj cov ntshav, tua cov niam kab txiv kab. Tus kab ntawd mas raws li kuv tus xib hwb qhia mas tus uas mob mob ib ce mas zoo li tus kab hlua nees me me uas lo cov cav uas nyob ntawm tej teb yeeb es lo cov taw cev uas sab hauv zoo li tus ntawd tes taw ntau ntau na. Tus laim laim ces zoo nkaus li tus vaim no na, nws ntiv tawg qeej li no ces laim.